Спортым теухуауэ щӏалэгъуалэм я гур сыт щыгъуи зэӏухауэ щытащ. Ауэ иужьрей зэманым зэуэным, бэнэным, а псор зы щыхъужа ММА жыхуаӏэм зыужьыныгъэ ягъуэтащ. Абыхэм етауэщ иджыпсту зэрылажьэр ипэкӏэ флъэгъуа Аллигатор спорт клубым щыщ щӏалэхэр. Иджыблагъэ абыхэм я хэщӏапӏэм дыщыӏащ, я ӏуэху зытетыр зэдгъэщӏэн мурад диӏэу. Псалъэм папщӏэ, мы клубым цӏыхуищэ къокӏуалӏэ, абыхэм тренировки махуэ къэс яӏэ, нэхъыжьхэм зы группэ, нэхъ щӏалэхэм нэхъ зы группэ, сабийуэ зы группэ, группищу гуэшауэ щыӏэ. Абы ятеухуауэ зыгъэхьэзырын щӏалэхэри диӏэщ. Уей, мыбы видищкӏэ идогъэкӏуэкӏым, кроссфит, ММА, грэпплинг жери, ар грэпплингыр борьбам теухуауэ вид спортуращ. Птхьэлэн фӏэщӏыкӏын зэщӏэ мыгъуэрэ. Ара ММА-р смешанное единоборство. Кроссфитыр ар иджысту спортсмен зауэхэм, банэхэм ӏейуэ сэбэп къахуохъу. Псори зытетри, зи ӏуэхури, сыт пщӏэн хуейми, сыт пщӏэн хуэмейми хэтщӏыкӏыу идогъэщӏ. Мартым и тӏощӏрэ зым едгъэкӏуэкӏа Гран-при ACB жери икӏи Чеченскэ лигэуращ ар икӏи щӏалэхэр я президент лигэр сцӏыхут, дызэпсалъэщ абым икӏи Къэбэрдей-Балъкъэрым ди щӏалэхэр щызауэкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щедгъэкӏуэкӏам ди гуапэ хъуну жытӏэщ абым икӏи абыхэм дыкъалъытэщ, уей хъуну жаӏэщ абым икӏи ауэдуэ къакӏуэщ абым икӏи ди щӏалэри флъэгъуа зэрызэуари икӏи зэрыхэтар икӏи зэуэдуэ пщӏэ къытхуащӏа. Клубым хэт щӏалэхэм щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм текӏуэныгъэхэр къыщахь. Спортым ебгъуанэ классым сыщӏэсым сыкъыхыхьауэ щытащ, абы щӏэдзауэ. Бокскӏэ щӏэздзэри, боксым илъэситӏкӏэ сыхэтри, сыкъыхэкӏри, Амир дей смешанное единоборствэм сыкъэкӏуауэ щызощӏмэ. Иджысту урыс организацэ щыӏэхэм зэрыхъуу дыхэхуэу дыщозауэ, Шэшэным ACB жаӏэри ирагъэкӏуэкӏа абы нэхъыбэу ди гугъэ, ди мурад абы дыщызэуэну дяпэкӏэ. Уэ адэкӏэ сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэ? Мис мыр къызэхъулӏа арыт жыпӏэу сыт щыӏэр? Дэтхэнэ спортсмен мы Россиеми мирми тет цӏыхур UFC жери организацэ щыӏэ Америкэм. Ара зэхъуапсэри, ара дэ дызыхущӏекъур. Спортым илъэсибл хъуауэ сыхэтым уей. Вольная борьбакӏэ щӏэздзауэ щытащ. Илъэс пщыкӏузым Мы грэпплингым сыкъэкӏуа, си къуэш нэхъыжьым сыкъиша, сигъэлъэгъуа. Иджыпсту соджэр, си гугъэщ сызэуэну. Сиӏэ хъуэпсапӏэу UFC сыкӏуэну, абы сыхэтыну. Сыхуейт си тренерым упсэу си гу къыбгъэдэкӏыу жесӏэну. Илъэсипщӏ сызэрыхъу лъандэрэ сыхэтым спортым. Ипэщӏкӏэ борьбам сыхэту щытащ. Грэпплингкӏэ тщӏыуэ щытащ, адэкӏэ хуэмурэ илъэсищ мэхъури профессиональный бойхэмкӏэ дехъуэпсауэ дыхыхьа хъуауэ абыкӏэ дозауэ. Илъэсищым и кӏуэцӏ къриубыдэу бойуэ бгъу сщӏащ, бгъури къэсхьащ. Единоборствэм уей сыхыхьэн симыгугъэххэу си гъусэу тренировкэ зыщӏ щӏалэ травмэ хъури икӏи ар зэсхъуэкӏа хъуащ. Абы адэкӏэ сигу ирихьри сыкъыхэнащ единоборствэм. Иджысту ACB-м сыщозауэри, абы иджыри боитӏ сщӏын хуейуэ къыспэщылъщи, боитӏыр къэсхьыну сохъуапсэ. А узытесыр зиӏысыр, шархъхэм зауэм щӏэлъыну абыкӏэ сыт пщӏэр? Мы шархъ сызытесыр уей ухуейм дей уиту удэлъей мэхъу, ухуейм уадэмкӏи уеуэ мэхъу. Уи ударыр нэхъ мощнэ ещӏ. Мыдей утету щыпщӏым дей боим ущыхэтым дей нэхъ къэпкӏэпкӏыхьу, нэхъ зыбгъазэу уещӏ. Илъэс пщыкӏуийм нэхъ селӏалӏэу тренировкэ щӏэздзащ, мис мы Аллигатор клубым Амир Герандокъуэр къызэрытцӏыхурэ нэхъ увыпӏэ лъагэ дыхуейуэ дыхъуащ спортым теухуауэ. Иджысту Акоп Степанян жери Урысейм боец гуэр яӏэщи, абы ди тренер Амир Герандокъуэр йопсалъэ, дызэрагъэзэуэну щытщи, адрей мазэм къигъэлъэгъуэну Алыхьым жиӏэм. Уже грэпплингымрэ ММА-кӏэ дощ илъэсрэ ныкъуэрэ хъуауэ. Абыхэм а вид спортхэмкӏэ я нэхъ лъагэ увыпӏэ къэтщтэну дыхуейуэ. Уэ илъэсищ хъуауэ сощӏым грэпплингкӏэ, ММА-м зы илъэс хъуауэ сыкъакӏуэура. Уей, мурад куэд диӏэм, къызыкъуом. Тренировкэм жэщи махуи ущӏэтмэ и мафӏэ хъулӏэн щхьэ, нэгъуэщӏ уей мыхъуну. Тӏэ фыщӏэт махуэ къэс? Щӏэтмэ. Аллигатор спорт клубыр къызэрызэӏуах лъандэрэ зэхьэзэхуэхэм зыщыхуагъэхьэзыр хэщӏапӏэхэмкӏэ гугъу ехьу щытащ. Ауэ иужьрей зэманым а ӏуэхум фӏы и лъэныкъуэкӏэ зихъуэжащ. Илъэс кӏуам щӏалэхэр зауэ банэми псоми япэ увыпӏэ къахьу Урысей лъэныкъуэмкӏи щатхыу жаӏэу, сайт единоборствэм сытхэм къимыкӏыу, телевидениекӏэ къимыкӏыу арати, ACB Беркут жери Шэшэным яӏэ организацие, лигэ. Абы командипщӏ хэту къралъхьа голосование. Нэхъыфӏ дыдэу командитху Россием хахати, абы дахэхуа. Абы теухуауэ грант къыдата. А грантымкӏэ мис мы ди спортзалри хуэдгъэхъужауэ мы. Грантыр иримыкъуауэ абы, ауэ мис мо Арсен джатри къыддэӏэпыкъуа ди директор дэри зыгуэру хуэтщӏурэ сытми ди къарукӏэ зытедгъэувауэ. Псалъэм папщӏэ, Мухьэмэд бонус вечера, бой вечера къилэжьати, абы зыгуэрхэм клубым щхьэи къытхуищӏэжам, холодильник жыпӏэрэ, сыт жыпӏэрэ, мис ауэдэу зырызы ящымыгъупщу къыздикӏари я клубыр ягъэлъапӏэу, езы зэныбжьэгъухэр загъэлъэпӏэжу щытщ. Адрей клубхэм ещхьу дэри мылъку ахъшэкӏэ тӏэкӏу тхузэфӏэмыкӏыуми щытми спонсор димыӏэ, езым зыхуэдгъэхъужурэ. Министерствэ спортри зэрысхузэфӏэкӏкӏи къыддоӏэпыкъум, ар ирикъунукъым. Клубыр бгъэлэжьэн щхьэ, щӏалэгъуалэ зыхуей хуэбгъэзэн щхьэ, абы ежьэн, турнирхэм хэтын. Нобэ хъуху Аллигатор клубым хэт щӏалэхэм къакӏуа гъуэгуанэм уриплъэжмэ, узэрыгушхуэн, узэрыригуфӏэн куэд яхузэфӏэкӏащ. Ауэ абдеж къэувыӏэну ягу илъкъым. Къэралым и мызакъуэу дыкъацӏыхум дунейми мыдэ Мухьэмэд Бырхьэмри шауэ щыдгъэзэуа хамэ къэрал дэри дыщыӏа, сэри щылажьэу щыта хамэ къэралым. Аращи, ди щӏалэхэри псори къацӏыху, Мэкъуауэ Ислами зыкъом щызэуа. ММА нэхъ здэщыӏэр Америкэ лъэныкъуэращи, абыкӏэ мы гъэм дыкӏуэну дигу илъщ. Ари зэрыхъукӏэ спонсор сыт къэдгъуэту дыкӏуэфынуращ абы. Щӏалих-блы тшэу фыкъакӏуэ, фыздэщыӏэни псори зыхуэдгъэхъуну, фыкъакӏуэ закъуэ жари. Ар иджы дапщэщ хъууэ щытмэ фыщыкӏуэр фи гугъэр мазэ сыткӏэ фщӏэрэ? Гъэмахуэм икухэм е икӏэхэм дей ди гугъурам. Клубым теухуауэ мурад диӏэм, Алыхьым жиӏэм, тӏэкӏу мис ди спортзалыр нэхъ тэмэм оформить нэхъ дызыхуейхэр къыщӏэтлъхьэу щытмэ, спорт инвентарым теухуауэ тӏэкӏу къыдохь. Ауэ ари Алыхьым жиӏэм зэдгъэзэхуэнщи, восьмиугольник сеткэр щӏэтын хуейуэ къыдолъытэр иджы а сеткэр щӏэдгъэувэмэ, псори мис дызэрыхуейм хуэдэу мис иджы хъуаш жытӏэу щытмэ, клубыр къызэӏутхыну официально дыхуей, къедгъэблэгъэну дыхуей, тщӏам едгъэплъыну дыхуей, ди нэхъыжьхэр, ди щӏалэхэр соревнование здэкӏуэнухэм абыхэм худогъэхьэзырри, абыхэм тэмэм хэтыну дыхуей, результат къэгъэлъэгъуэну дыхуейщи, абы долэжь. Нобэ къыдэплъ щӏалэгъуалэм зыхуэзгъэзэну сыхуейт спорткӏэ заниматься ящӏыну, нэхъыбэрэ уэрам дэмыту, мыхьэулейуэ, зыхыхьэн хуеям хэмыхьэу. Дыдейм и мызакъуэу уздэкӏуэн хъун ӏэджи щыӏэ спортым фӏы хахыну фӏэкӏ ӏей зыри хахынукъым. Фыкъакӏуэ, фыкъыдогъэблагъэ ди клубым феплъын, щӏалэхэр зэрызагъэхьэзырыр, щӏалэхэм тренировкэ зэращӏыр. Тщӏарэт жыфӏэуэ мурад фиӏэу фыкъакӏуэу щытми, фэри ауэдэуэ фщӏыфынуэ щытщи, дэ зэи хьэуэ вжетӏынукъыми. Дыздэщыӏэр Мэлбахъуэ, улица Мальбахова, 4. Зи къарукӏэ, зи гуащӏэкӏэ апхуэдиз зыщӏэфа щӏалэгъуалэм зыпэрыт ӏуэхум теухуауэ хузэфӏэмыкӏын щыӏэкъым. Ауэ пщӏэр къыбдэзыгъэпсынщӏэн ущиӏэм и деж нэхъри уогушхуэ, къару нэхъыбэ къыплъыкъуокӏ. Нобэ фэдгъэцӏыхуа щӏалэхэр узыншагъэм и телъхьэщ, къызыхэкӏа лъэпкъым, республикэм, къэралым я пщӏэр лъагэу яӏыгъщ. Зы пэжагъ гуэр дунейм тетым, ахэр зыщӏэхъуэпс псори къехъулӏауэ тлъагъунщ. I remember black skies, the lightning all around me. I remembered each flash as time began to burn. Болевым приемом на руку. Победу одержал спортсмен из России, город Нальчик, спортивный клуб «Аллигатор» Ислам Макоев! На первой минуте 46 секунды победу одержал боец из красного угла октагона.